7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Borlangso Basa Teron arong along nian 15 August mesen ajaimek kepachunpon. Nilip number 25 constituency keparlo Borlangso LP School along 15 August mesen pen sai kepachunpon. Pinpur me Borlangso ta isi kepaphitnei arong lo. Sorkar pen asontin ta kelongdun kanghainei adim lo puvoiphit setame asontin aprogram setame sai kepachundunsi ke-onglang lapuson thakthaksi non 15 August setame rong amekar do-an chetong pen don asai setame pachunponlong pamelo. Lapuson thakthaksi non kecharipon BJP asorkar pen setame local president ahem along setame party amen mate Borlangso rong throksi arat akethe-ang atur kevandun thekji lapen rong keklar nangji aphan chethan chimumponsi Bharat chepangtang ponnangji, kathe-ang kedo nangji amen en pen flag pangjarponlo. Alangli local president Mr. Son Teron alangli hem alongsi sai pachunponlo. Tangte angton pen alamthe arjupon sinang. Borlangso pen Roland Killing, News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Apor along nelitum rat det chingrum pen 15 August mesen pen pachunponlonglo. Tangte labang ladak student bang ko-an bak do labangso thanponji ma? Labangso school along non presently abangke at least third an ke non amat dobomlang. La pini labangso 15 August aputhak nangli hem mane nangli kethan a-school along kepalon aputhak nangli klardak pen thanponji ma? Neli klardak than sithe sitame un-an ne nangthanpo. Aphrang ke nanglitum ta kadokave chini, Ugrapani kedo ahut ke flag ta hoisting longle. Ta non kotha kotha 5 bosor 6 bosor ke laso BJP government vang amat non abang ke asap thi ho hoi si flag ta hoisting longlo. Aphrang abang ke flag hoisting longji kali, 15 August ke kenane ne jagat ke ekdom andolon ba monit thi ason ason krepik ta non non ke arnam kanghon pen freely pen independence liberation to un mane arnam aphan ta chorolo, ko non ne news live along ta ne. Tangte nangli dak abang kethan abang ke nangli men klardak kethanpon tangte. Ne men ke Samson G Rengma, ne kedo ke Khirang, tat ne dak si posting, ningkan 16 bat dolo. Tangte dak nangli kethan student atum kopuson lo kethan ke mesen ma, koson jalo nangli? Laso alam thanponji ma? Mesen pu nangpo, aphrang ne ke vangve ko ke Assamese medium pusi pusa ne non vang amat Assamese medium ta thanlo hesa English medium thanbom ma khorda handwriting ta ne kelang pen handwriting pakka pusi ne nangtum aphansi dong ke dak kecholonglo. Tangte nangli dak non kethanbom student atum kopipi lo dak kadokave mid day meal pen danglok sorkar pen nangkepiji an abostu nangli longpon-iklo ma labangso pachiniponji ma? Aphrang mid day meal ke regular longbom, mid day meal abang ke. Ta hala infrastructure grant pu ke, pine Canara along luchot ma halaso grant, school grant an ta netum ke ningkan hini kethom longledetlo, sa MDM abang ke regular sang ta long anap, an keton paisa ta longve. Di labangso ajaimek 15 August kepalon aputhak nangli klardak pen rat aphan thanponji ma lapen nangli men kethanpon-ik tha. To pini 15 August alamthe aputhak neli thandamde aphrang, aphrangsi News Live aphan kardom pajir-iklo. Lapen solangdo labangso news along kelang atum aphanta kardom pajirlo. Neli men Penson Teron, labangso arong neli Basa Teron Borlangso, lasi 15 August alamthe aputhak lahenlo, pini apor nelitum 15 August katalon 1947 pen British rule pen ilitum aphan swadhin nangkethak labangso arni kethe pini apor nelitum talon ponlo. Ko ma labangso asai than pon. Labangso asai nelitum penang arni keding deng ponlo sitame kadokave kachethangkhun abangke ningkan kethom an ledunlo. Labangso ilitum kadokave All India angdengpi abangke ningkan na. Tangte pini birta la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu.